Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel YouTube aku, Desitika Indrining Dias. Hai moms, kalian suka bingung nggak sih kalau anak kalian itu sedang demam, batuk, pilek, rewel? Kalau anak sedang kayak gitu, jangan langsung dikasih obat ya. Nah, di sini aku punya solusinya nih moms. Kalian bisa kasih essential oil. Nah, essential oil ini lagi viral banget karena dapat berkhasiat untuk meredakan permasalahan-permasalahan yang timbul pada saat anak demam, batuk, pilek, dan lain-lain. Oke, di sini aku punya essential oil dari merek Kiehl's. Nah, essential oil dari merek Kiehl's ini punya 6 varian. Oke, kita bahas untuk review satu-satu produk Kiehl's ini. Oke, jadi kenapa sih essential oil ini bisa membantu untuk mengatasi masalah-masalah si kecil? Nah, jadi di essential oil ini mengandung minyak biji anggur dan juga mengandung vitamin E, vitamin C, yang dapat menjaga kelembapan dan kelembutan kulit bayi. Jadi aman banget ya, karena 100% juga terbuat dari bahan yang natural dan tidak menggunakan bahan kimia. Oke, dari produknya sendiri aku akan review untuk packagingnya. Packagingnya menggunakan kayak kemasan kayak gini. Terus di dalamnya, nah dia itu botol kaca. Nah di sini dia menggunakan botol roll on, jadi tidak mudah tumpah dan juga mudah untuk pengaplikasiannya. Bentuknya pun kecil, jadi bisa untuk dibawa-bawa kemana-mana ya. Oke, untuk cara penggunaannya sendiri sebenarnya di sini juga sudah tertera cara pemakaiannya. Nah, cara pemakaiannya itu hanya cukup dioles dan sambil dipijit-pijit lembut di sepanjang tulang belakang, terus juga bisa pada dada, terus belakang leher juga. Nah, tapi ini tidak boleh ya digunakan pada wajah. Nah, untuk teksturnya dia itu oily gitu, ya memang sih essential oil, tapi dia itu nggak berminyak banget kayak gitu sih ya, dia lebih meresap, lebih meresap di kulit. Nah nih langsung kayak meresap kayak gitu. Terus baunya itu juga agak tahan lama kalau menurut aku sih ya, dari pemakaiannya ke anak aku sendiri tuh lumayan tahan lama. Oke, untuk varian yang pertama ini ada fever and teething. Nah, ini berguna untuk membantu meredakan demam pada anak, juga meredakan nyeri pada saat tumbuh gigi, dan juga menghindari kejang pada saat demam. Nah, biasanya itu anak kan pada saat tumbuh gigi juga sering banget disertai dengan demam. Nah, kalian bisa menggunakan essential oil ini untuk meredakannya. Oke, kalau dari aromanya sendiri dia lebih ke aroma rose gitu, bunga mawar gitu. Terus tapi dia itu kayak ada campuran kayak minyak kayu putih gitu, jadinya green. Terus yang kedua ada BB Tantrum. Nah, BB Tantrum ini, nah tantrum itu sendiri itu sering diartikan dengan anak yang sedang rewel atau ngambek kayak gitulah. Terus ini berkhasiat untuk meredakan anak yang sedang rewel, kemudian juga membantu bayi lebih merasa nyaman dan tidak gelisah lagi, terus membantu merelaksasi bayi. Oke, untuk yang BB Tantrum ini, untuk wanginya sendiri itu lebih ke wangian kayu manis, tapi juga ada kayak wangi-wangian serai gitu, jadi perpaduannya gitu. Terus tapi ini nyegerin, aromanya aku suka sih. Nah, yang ketiga ada BB Colic. Nah, colic itu sendiri itu adalah bisa diartikan dengan kembung yang terjadi pada anak akibat anak itu pada saat minum susu itu juga menghirup udara, jadi udaranya bisa masuk ke dalam perut, jadinya menyebabkan perut kembung dan itu rasanya mungkin nggak enak banget ya kalau di orang dewasa gitu. Nah, ini berguna untuk mengatasi kembung atau nyeri pada perut bayi, kemudian juga bisa meredakan sembelit, juga meningkatkan kesehatan pencernaan bayi. Nah, ini warnanya kuning. Terus untuk aromanya, ini aromanya itu lebih ke aroma jeruk kayak gitu, nyegerin banget ya.
Next, untuk yang keempat, ini adalah yang biru, ada untuk cough and flu. Nah, cough and flu ini meredakan batuk dan flu pada bayi. Nah, sesuai dengan judulnya, tentu saja kegunaan dari cough and flu ini meredakan batuk dan flu pada bayi. Nah, terus ini juga bisa untuk melegakan hidung yang tersumbat. Kalau sedang batuk pilek kayak gitu, otomatis hidung itu kayak ngerasa tersumbat kayak gitu. Jadinya kalau dikasih esensial ini juga bisa melegakan pernapasan. Oke, untuk aroma dari si cough and flu ini, nah ini aromanya itu bener-bener strong banget, mini gitu. Jadinya keren banget kalau di hirup kayak gini, pokoknya strong banget aroma mintnya, biar bayi juga bisa merasa lebih rileks dan bisa tidur dengan nyenyak. Terus untuk yang kelima, ini adalah Bugs Away. Nah, ini Bugs Away ini berguna untuk mengusir nyamuk, jadi melindungi untuk bayi dari gigitan nyamuk, juga membantu relaksasi, juga mengatasi bayi yang susah tidur. Nah, jadi kalau bayinya susah tidur, bisa nih dicoba yang Bugs Away yang hijau ini. Ini kalau dari aromanya, dia itu aromanya itu kayak sereh banget ya gitu. Kalau menurut aku sih lebih kayak aroma minyak kayu putih kayak gitu, minyak telon yang bahan dasarnya serai gitu. Nah ini tapi ini green sih ya, aku sebenarnya suka yang bau-bau serai kayak gini. Terus varian yang terakhir itu adalah imun booster. Nah ini berguna untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh. Nah, apalagi pada saat sekarang nih, virus di mana-mana, terus juga lagi corona juga, nggak mau kan anak kita itu imunnya menurun. Nah, jadi bisa ditingkatkan imun tubuh kita menggunakan si essential oil dari Gio ini yang varian imun booster yang ungu. Nah, terus juga bisa membantu anak tidak gampang sakit, terus juga sebagai antivirus dan anti infeksi. Ini itu aromanya lembut, nggak tahu bau apa gitu, cuman ini baunya enak kayak gitu, lembut banget, nggak strong kayak yang lainnya. Itu ini tuh paling soft baunya itu. Oke, itu dia tadi aku udah review semua varian dari Gio Essential Oil. Jadi aku di sini itu yang paling sering aku pakai itu sebenarnya itu adalah yang imun booster. Jadi karena di masa pandemi ini aku itu lebih sering pakaiin ini untuk anak aku. Jadi untuk jaga-jaga aja sih ya, biar sistem keimunnya juga lebih kuat kayak gitu, dan juga terhindar dari penyakit. Terus juga ini juga kayak relaksasi banget sih ya kalau dikasih ini sambil pijit-pijit, dielus-elus kayak gitu. Terus untuk varian-varian lainnya aku memang selalu sediain di rumah gitu ya. Oh ya, ini juga bisa digunakan dari usia anak 0 bulan sampai dengan 2 tahun. Nah, jadi nggak usah khawatir nih ya kalau Kak, anakku itu masih 1 bulan 2 bulan. Nah ini aman banget karena kan terbuat dari 100% essential oil dan tidak mengandung bahan kimia, jadi aman banget buat bayi ya. Oke, sekian dulu ya video dari aku, semoga bermanfaat. Jangan lupa untuk klik like, comment, subscribe, dan share ke sosial media kalian. Sampai jumpa di video aku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.